Ora soc Adrian y us explicaré una leyenda de San Giorgi. Legenda o świętym Giorgi. Tradycja katalońska pochodzi aż do Villa de Montblanc. Legenda mówi, że przerażający potwór, który ma zdolności chodzenia, latania, pływania i śmierdzący oddech, siał spustoszenie w mieście. Terroryzowani Wijatyńczycy myśleli, że jeśli bestia będzie pożerać jedną osobę każdego dnia, żeby zaspokoić swój głód, da żyć reszcie. Powstała machabra, kto powinien być ofiarą aż do dnia, w którym księżniczka, która zobaczyła horror, który dotknął ją w swoim czasie. Ale jadąc na białym koniu pojawił się żołnierz nazywany Giorgi, który przybył uratować miasto przed klątwą smoka. Uratował księżniczkę, prawie Giorgi zadał śmiertelny cios smokowi w włóczniu. Miasto dobiło smoka i Giorgi nie chciał się ożenić z księżniczką przez wzgląd na to, że nie był godny na taki honor. Zniknął tak tajemniczo, jak się pojawił.